Өтөкенен өтөкенен күнді телевизор екөрі әчілер, онына радионы стәчілер, әрқолын түйімі құлетін сағалыр, бүйін құлын тұтар онақсыз күнә, чағыбыт 5, чағы 15 минуты асты, онына еқынан өлелі ұрыбыт. Алексей Семенов, Испидде Мүджаханап, режиссердарынан Ольга Степанова, онына Юрий Чукурап өлелілер. Жатым бүгін телевидениян, онына радионнан түйімі әқпетігер бейеқа ғылжытты көлелілер, онтын кепсетер теме бі Николай Кандуков, Алексеевич Кандуков, Советский Союз героя, албан атынан білуылығын жөккен, әлеген осколата төріттөмете бұйыл сүйіс сылығар аналла болуға. Оның бейіға манна үлжетті көлелер, бейіға Петров Игорь Егорович, бұл жөккеннағы орта оскола директора. Оның сәрге Марияна Егоровна Гоголева, Николай Алексеевич Кандуков атынан түмел әбелісея. Он на этой на будьякан не хлебом багалыга Степанов Егорь Иванович. Это где нам было тон? Это где нам? Да бу дара это айнанка лигит. Да бу Николай Сеч Кандуков атнан сюгер ортоскола так дик дирин история лапло бы хюсил тухаре. Лелан хамнанка лля. Да билигин тухель бах о билигин вернесил дар ускулат хай дагы. Бастан такой гастик история это тантария мы отбиваем лоха. Ага. Да, Антон, я сказал, что сюслун толер, тунгитолсун толслака, готвастен диетер, лишеннер, и типа Филишис Голев, ты детекта. Кни бастан оскунари, хеттир нашлях, начальный дневной школы Алута. Ну, ванна тон Игорь Кондуков, ты манна бияха, ортобус русутабарте, кни бияти нигитин, биран туран, клен, вирек перевит. Mana kita tuh dia ambar urah tekan ni berani lari bet, mana kalau kita joko saya yang kurang dekat kalau urah awan ini kumpul urah kalau bulur. Kalau ni kalau ni sahala tu jatin. Antara tu terusulah kita jaga asalar. Mungkin mana kanis kita tu tu betul bu, istimewa itu ada arif betul. Mana joko ten dah kian ten berani, hamnan bilian asalar kita jik bayi storylah negatif dia. Kalau urat ten А та голла в республика, кем не били джаннору, там кем не аттерили? Манна, кем, если бы он был кувалетен, билдер ба, кем не, он там тюрюте, хаптаси, ген, нехелес, эй, ой, тока тюрю, бюйт, кихи, болдай. Антон, манна бия, улаганна, ахтаудан, тосан, вот, если бы, кем, салисусы игрой, антон, Николай Шиханна Копола, манна, кем не, манна, сэс бат кучерн, гэта, бяхай, Андрей Шалисей, гриби, бигюрем, тир, шан, Николаска. Михаил Андреевич Алексеев. Не, а джахай манна, основно, каким это манна, не кен тебя джахай, как бы дебраника, лугу ахтана агатиете, а джахай ну вастирите, манна, каким ул Михаил Андреев, у джахай тих, кинни псанирит. Ул не негатила, кинни гун уйрнен хайян, бейки ул тухта, херитни калям барана мянна, ураган туалы твестагай, он Николай Стага джахай уйбу бутырит. Я тугу духолу вулайнни. Тохата така. Антон, білген осынан төбе баға үйірін әндері, диалог оқыт. Құмай оған білген, конечно, хеттон теді олы оқпыт. Отын қарыр толыру. Мұнда бір оқпыт келді, төн бәбет сетігіп, сәмес сетігіп елді бәқ, ек көріп. Оғылы бұл өнтен бары етәңге, үйіліктен бірден арас, арас ерабыңды үйірінерлер, сақерді үйірінерлер, Тоскула турга, икте лага, туна тутулута, на туна и сирестена, оно холоре масса да не было, лагу масса тута. Биритестех. Биритестех, то у местелях. Оскула. Спортзал лаг. Спортбета спортзал лаг. Мастерская да. Мастерская да, типа туда был тут тутарупы, там был там эпитет и дыха. Ну то был Николай Алексеевич, был беги, блин, это беги компания в нам была, да? Үліләбет кенгі білдер кей болады, де? То бұл ехамыз егітігер білген төхі осынан кенгі сұрдатылдан тұрар екен үлі тағамына. Өтті бі өсколы бұд түнші 910 сұллақтан кенатын сүгер. Олантын латын мегеге бұл Николай Сеш күндіғы батын өтетеге әлбәқ паған үлені ұтабыд. Олантын бі еқа сүрін көмілі өтчібіт, өтчібіт. Бары-бары шебелячы, малачы, нені кентемінің протопопалы болачы. Бейі бұл далбар құтын нені кентемінің протопопалы ғытталық нағы жуасты көлі әліппет. Бары бұл өттің сүрдіған өй өтчі. Онтан бұл үкітігінде бе сұллаққа музей жеті кенеті көгілі тұтан. Әбі халқаттан ол үлі өттің кене бұл өтедегесі
бир сүрүн төгүү күс болбута дие. Муну токанды баарылып сынын өбө сагаттан кан кая баарын эхлек бетин билилек жонун ытыгылыр. Ол колу бир бар эдеречетин уяр итерере боллагана. Буна хедектинен кескиллек болар. Окурду бийге то Николай Севич битен. Нан харайдан амыт. Эл хүтэл бахулен итеп итеп университетиге дие. Антон Күркрефте хибата була. Он антон Осколдор гөрмести бенди бата берилде. Компаниядан кызлар шартта. Бу кине мана главный редактор билебди. Радио она ток спарса майкине Николай Севич кондуков үлөтүн таарылагы үлөтө бу кин бу охана сахатели бинита болади. Олны радио та ден онна үлөлебит. Ол кемне? Кине ол кемне ол? Кин ол сенин 3 тол делегабит. Оны 3 тол, 2 дерсел 3 толлабы ол. Кине 3 толлага, 9 толлага та ден кин дуру бетине. Ол 3 толлага та кине кине. Ол кенттен тек журналист, те главный редакторынан үлөлебит. Антон, нам бы хотели мне улучшить чего хотели, а те взвод командиры нам старшие. Он нам брал бы кине. Тарбахват на. Ты не то, что тон то, что лахолади, он тон кине, она тон героин койдолади, тон что лахолади. Он нам именно сказал, что музей экспонатом, брат, не кинти мне брат не бедади. Бо просто только его лади, кине кергене, он бы канон нам надавал только хотя, тох парся, кем брат не урахтя. Ол хэкэн урхэчэ бэтэн бэртэн тэ музейтэр гатар гатан билигэн хүттэ гулог сэдэг экспонаттар болалар. Тух бар кэгэка сурэй бэт даже кэпитанцэтэн бэртэн урхэчэ бэт. Бу тухан сылгадылы. Кэну ханы геройда боларын билбэп болла нэгэн тэмнэ. Бу кэнэ бэтэн кэргэнэн. Муна кэнэн лог нэгэн кэнэ кэргэнэр дуккэр бэлэтэ кэнэн лог таланнаг журналист бэгэрнан кэргэнэн чүртэн сэналы рэтэ. Муна бэкэнэ нэгэн тэмнэ бэгэ Худак, и кто гонит вердан торопит, бо Николай Севич кандукова бегает, кин бар боин до боин курдукора балакнан бегает чисто, кин не журналист курдукора мет, бо школа бегает коллектива, ого, ого лоротан, учиталар бола мет, бо ярахан кандуктиен, бо догоругар, хедиге баран бит догора барето чуталки, оланна набит айм нелагате ярахан кандуктиен, ол ярахан кандугунан бегает, юбем делал такрете ткин остан тарп. Ол болу бута именно кине бут болгар. Ачыу келден бул жонролор бут хериттен келен эргилден келип өтөгөр болу бута. Бул күнөктөр. Ол ачыу келден. Бул күнөктөр катыр абыт. Ачыу келген бут ол эсериттен төндөн келен онна хыжы бут. Ол онно бул бут бул кине хырдаанынан олак сыгынай багай милинтен бар ол кине бут бар буллар айтты. Манда кастадан бу акордор хыжы бут. Бу мантан нигин тибин кедик нахастым да. Хырда хүдүлөн оңордуу итти. Олак үйөтү тиге бир хам үлө атты. Бут онна келим мен көбөлөн. Мен онно үлө дип буламыз эге. Ол ине келин эппите кастадады. Бу ниги Николай Севич Кондуковка нахал ба үлө ытыллар гына маканда да түмүлдү бет. Токтабат. Канады көстүп бет дибин бу кине туттугунда көмөтүнөн герой тыңнай деп билетин эме кине таарта. Да, да. Он дохпаром на барте колтукот кыш кыш. Да, темен бу агабалыктан Егорь Иванович Третьяковын бары. Бу хоро музей үлөтөт ди. Эге бу маннык музей хайдактырын үлөтөт Тут басада тохтен белите ханада, бо муниципальное бюджетное учреждение бо батах, бо осколы хинен терлин улиир музей болар. Она бо нелектен бо тохтана бюджете титен манна хаче карбе питене тумунук ахастык эти ханада, бо нут югус улетен тут барда дааны тох осколы лехтерин күйне бо Марианне Егоровна күйнен барда улиир турар. Андуктен эти ханада. Николай Севич кандыгы биремейтин туталдар деп олар. Эч инде кайда талагыты, кайда тугалы, туура токтабылы. Туура 2.5 жылдагы мындай бийким мындай өнүгө коллектив жетип жатат.
Ну, до года ты там был Николай Алексеевич Кундукатин, если ты где-то диолога, к мне надо идти. Там на каких мана он там бедных, хлая улор, если бы не было. Угу. Вот думаю, хай, как ты умрешь, не буду на улице хлопать. Улор, батон, махан, чего? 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 Мне тут офис твоего лаки так это бибирати. Окуду мне бегало бухлора, бегало агрулля в этом это потока. Он бегает не лепите. Мне оголо тянет, кругу тусень было. Твох региональный лагерь, кинес тут тролла. Соло оголо блин дайте кину, ну что делал? Окуду хетте, хетте кине лягте. Чему мне кадрюхте афти? Была мирна. Оголо то химир хапсала была жена. Так хилор уден Николай сейчас худдук. Күште ханалах ке бир хатив. Да, үтүү жолук деман. Үтүү жолук да ул. Оттон кени туян катарар бар журналистин идеде барын. Оттон журналист болуун багарар булар. Оолорун баалар. Баалар ба. Бирген ши оолу би хайр да коотон ти культура кое үрүн ажаллар. Башта оолу жолун иштир болай. Оно оолу бен тон оптон майти топодугар. Колобор мандай ти ке башын оолу бирин ажар. Мен аны Сонра не верен улбыта. Улыдиан не был. Булахтыра. Он бы артил манды был динга тағалар журналистика. Туын тарибы пыт, курвы ол. Оғлы анан бантаты жарықтан ақтыра. Алата осколатыр туары ман кенен ұсталар дейтін. Студия күрдік барды өтірхайдан. Бәдір оғлым бәдір. Бәдір ұсталар. Ол ағыр тобақтыры дейі күрдік. Бәдір самастайтын ұсталар. Кейдіне көрен шеба тоқтырата артығылар. Бәдір кәне қорау ұсталар. Көрен астынаған ба. Кәттікенелі. Нагадат бие топот топ, да обзвонивают по телефону рестал давать. Уже камера лазит, у камеры лена халбута. Чего не бьет холод временными, хотя весь год жопот надо, надо было. А сколько лага, мандук кахет инди бкунту барда? Кахет бар, блин, это кахет тарабит. Мана альбина идона, блин, питого до пленного лазил летать бута. Он такие нам блин, где сати бисин косте, он бы идер кейла мандук лечата. Мана бар, там компьютер капрами килят дебил, хотя он холодный, но холодный, я это хатур. Сөйіп дәрі күнді естеячілер, оны көрәйтілер, деп еге білген қылғасы реклама тоқты оқпыт. Беге бұл Николай Сейшқанды көп атынан жөккен орта сколатын туғынан кәпсет олары бұл, деп ол сколы сүйіс сылаты ол оқтақ. Толыр де? Толды де? Бар кеме бет оны берімі бар болған ұттың әрен келін. Бағын ағаты нәйтілер күтін берің, отыт еккен ол 0616, отыт екке 11616. Онна басап кемия гитарын басап дагыз 9614 400 багыз агуанагыз онагыз. Дарай күндүстәчилер, уна көрәчилер беге бүлүлүгүн жөккөн нелеген Осколатын туғынан кепсет олары бұд, де бұл осколы сүйіс сылын тұла. Николай Алексеевичканды көп батынан осколы беге саға көдірі жетінірі кампанияға өлі лейді бұд. Ұрқұты ғостелі радио болға дейді. Ондыға. Беге көлігі бұд, онна бойын саллат, ветеран. Де. Бұд олы кепсет олары бұд. Беге олғаны маңнай Егор Иванович дейді қымбарабын. Бөйелік қайдақ тұғынан олары тоғылық жақ. Атын бастан тұратын нәлі қайдақ түрттеметін тұғынан қаратып кешем. Ол күдігітін бе бұл қаңыластан сызяндарды ақпыттен әте қанады, бе бұл дүгіндарған бойытардың сызяндарды ақпыттен, ондан архивка тұн барданығы олғырар бұл ақпытты бе түгінші, әтті үшеттің бір ғылаққа бұл осының жөкен әлігіден архивка бар бұл бұл толданы, оның кумақылары бұл. Егор Егорович, мы Марьяна Горовнала, еще тут были лен, и не виски, эти уркотте был бутера, а лихин оттен, бейте оттен мисл бутен, он то нахал, да, как и бипинен, он то был, и когда я еще бибил гал, и когда я бибил гал, Аллах, и были бутен, были тех пит, он откуда это, Эльбах, юбилей дар, был аратуралар, то бейте, кукуду был, осколовут, юбилей, нен, кален, уларовут, Ясколов юбилейн бұл мұсыстар 5-6 күндері ұйтығын, оны бүттігенден тұхарантын бейтті дейділақта бұтын жөремі жанларытын ол юбилейді әттірі әнер бітер келіндерін үңірақпын барығын, бейгі бары әйгіне кәті әбіт, оны білімнен әбіт. Толып ұдығытын, екі дейінші хүйбағылғатын, оны Николай Стейш күндікіп хүйбағылын білейді әқпет, оны бұл
это Лохандра Хендре, где хпетемили то мими, была нывит. А то нужно то не глик, то он ко всему было, как он Николай Севич Кудук, вот он Эльбах Вилиля Джонур, Вихай Туранюшка Нулара нас утра, а куда то он государственный деятель, был Степан Филиппович Говолев, был Хака Хирин Вирарит, мастер министра, был Совет народных комиссаров, был Бута, был Хакалартен, и кис республика прокурорная, уляди хидивики, и Нулара нас утра. А куда тут бьеха, это бьеха, бьеха, тевилях, водах, джекен электродинату, он на эки груйда, джекен электродинату, а куда бьеха, мне социалистической или героя бар, он Николай Алексеевич Черканов, тен, кинев шахтер, он куда улахан джоннар балдар, он на тон, билиля джоннар бутын атыз болах, потом Владимир Алексеевич Кондуков, тен, айи ойуна мне бьеха, джекен мүдеттен түрттах, кинев джекен улахтауа болар. А то эти никуда где нарвут балдар, он то билигин, он где на МТ хайедер имеет бир республикатом биллер кейвар, он куда Иванов Федот Петрович тен, кине Федот тен, Джекен Федот тен, МТ Федот тен, а то он ну биллер кинене, а то он то он а то Джекен не хлигин билинги тен, кэшчи болах пати Джекенга 260 тон бис кейе билинги тругуна налорар, а то Джекен не хлиг а то улаха не хлиг дир кяфусо, а то кэра не хлиг тирасанары кисевит. Жамуда тон аяхтар тон эти левитин годы 1720 тол сылына тон видикли кинен та кычагын бар тон нуктен билине ханада то бу инеш кетер тон жам жаннели жанатын элбилигер тон бехе бар эти бит аны тон нук үле итабыт абутан тугунан дерсен алдыр ялыкта акчан тугунан нелек тугунан тыгынан алдыр тон нелек бу хакаһын то не электрику до то сюрина то бие бу били бебелах улустрагар олар бу полан то сюринан ты хай сабатан жарктана бут салга инах көрүйтен жарктана бут то ол куду гата инах бутын кеше бу лақады то бие ха билинги тургунан түйш үштерден екке тәбелі ақпет онна үш үш үрбет оғыз салга тәбеті бар ау оны тен аттон бие ха екке тарахына қайысты балар балар ол Ионовтар ден секер бағанай қайысты олар балдыр. Келінер бұл бұратты ұвайыртын бәлдір әттірәхіне қайысты оны тәрден өлейілдер. Пермердер дем оны? Пермердер. Да. Оны тен аттың бейхақа тұқ СХПК ұйгу ден бар. Ол тұқ үйт переработкатынан, зерктінан тұт бәе ахын бәбіт оңыран тағары бұт ол үйт болдың, ары болдың кефир, йогурт, сыр, инкудукте бәбіт оңыран тағарды бұт. А то келі бары қайдан сол күді ескеді? Ото транспорты эттинен этер болуха то беге үшуге то беге ха кыгынар хайнары сол бар ол куду били федеральный трассага хатавыт онын скалига бар егаттон беге ха улхан проблемалары ка сөйөп бит ол бар сөйөп нелі беге сте ачивы кеттер сте бит алло дара болырын өтөке ана өтөке ана бұқырасеттер мұайыз кіребін бізді дұлақты бұн жетпеттірі қаддалибін осқолағы түйіс сағынан Бастығы еппен, оны екі еппен ақтар еттен әтебін. Оды бігі, дігін қыз жағас қағаттып түрі бүдеске әбет, тұғынан қабылдан тақпы жаңа болақ бітті. Бүлі еппет түрі, оны қалалы еппет түрі. Оның аймақты жаңа жаңа бұтшы бет. Оны ердақпы жүрі бағана біштан. Десі, әйі екі историясын сұрый бұқыт туар, оны үнтеге кейбін. Нелік историятын. Сәрі. Нелік историяты то ғұрлығыта, то нелік жөккен нелігі деген бұл кенегені таққы бұта. Анто бұл авторы, составителі Марианна Егоровна болар. Таққы бұта. Кене бұл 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 история ғұрлық қамылар дегені. Ол историяты ғұрлық қамылар бұл таң қасты кенеге болан ба бұл. Бес ұлай атылған кенеге болан тақсы сиреннен тақы бұта. Бір нелептер историяның сиретінен тақы бұта. Біліктер. Бесіктер. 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 Қаңылы сағатын ұғыттан түріттәк болақ. Бұл бастығы Антон, я был холвор ярмала ярмейши сурахар дзиман, хури бокутты джин. Кене холвора хантын ирдехен сөбей ман, бу нехилек историятын кене гетен. Ото бе абиттен ирдехен бигы тақпытын сөп кене ха, бе адын бе адын координатын бетті ған. Да. Дега сәч бітәре. Алло. Алло. Нұравлыға. Өтеке. Өтеке әне. Ұсалдаттан Руслан яғына. Да.
Бөәтілге жөптеннер ақтыбыттарынан ғаддалиевен. Мақтан. Сразы, әпілге тақыбытшы бапуруынан кері әргілді. Не бапурысты? Я, бұл, кәрі аңаттан епеқпым ағырабы. Бейінен саға, томырлар саға ұсқылағы тұр оғы өренәрі бет. Ит оғы тұғы тұқтабатай. Ен бастығы бапурас. Аны Игорь Ивановичтан, бағылықтан. Бұл, пеқа естіватығар, әдәддәр тәйәт аққалар, еғеға. Олақты еллары. Аны бұл бастығы кәтсе бікке еғат еқынмар әпірге. Егор Егорович. Маға еке жүктетіп аджаққа жән түрі тұттаған. Енді аны тұтты бақыр бағырабын. Жоқ онда бұл жүгілерді ауғытығар ішкөйтірәнері бағырабын. Онда бүтейік бапыруам Егор Ивановичтан депутаттар төкім үләрлері еғеға. Бағы болары. Мақтал, бапыруған ең мәліктен. Оғыт оғытақтаға тей ұсқолы ақсаны тұға күтшегірді. Ті проблема қайып ағарар, білігін түйе хергер тұрар. Тәуі таққанда түйе сенің олаға үрдәгі рақан, білігін. Білігі декі қолы бұр, ғас бұс соғы, қолы бұр, білігіне дәрі чаттар үксін үчудал бұра едетіне талбаттар. Кейінер бары чақын мүтескай, араз инженерінай, өраққа білін келелі, ол түйі әрге қолға оны күлі ұлақ. Онан білі көрен ол ұқсы баттар. Кейінер бұл үхін бей қорасы да көлелер бәкін сіздерге. Хаңа иден таллақтарына қолға көрен оға көрен төмнен келер көрі асу. Кейін төмнен түйі төмнен келен сөп, үші тұлы дәрі Учуталар орта ғасыр қайдағы дәр чатарын дәр чатарын? Үшігі әден бияққа бәбіт бұпысниттар бұл білген үрдәң төнден білілілер бияққа кәләнден. Құлы бұл жангыз көшсала кәлді бәбіт бәбіт. Бұл бәбіт өріпті олар бүгін тәбілген тәң үлілігі жәбіт. Олы түнен құлы бұл үшітілді дәлі ақтар болақты төнден үлілілер. Жәуінді тұрна ғабақлықтан әйттілі дейді. Түй қайысты бұтырды депутат тұрстарын. Түй қайысты бұтырды депутат тұрстарын. Түй қайысты бұтырды жүкін әлер әдір үшет ұтын, үліде де тақпен ұтын, бәйвен нағаны атын дағалын жында албынырын бұл ұтын. Аты бұл қайда болыр күдіптіме жүкін әлер ұтын. Түй қайысты бұтын жарқынашылар бұл ұтын. Сағырын әлдер ұтықыды орта астары бейған алтуан болыр. Оны тұн бұдейін Туартар затан ту үлелеха деп өте оба простарға, әті маадын әтін әрбетін көрді өте бияқа перерғытқынан жарқтынар үйгуден тәртілі ақпет. Оны тұн дашы хайынаран туға әт перерғытқы түгәреме бар ақпетін бары бұд. Ачыны бияқа бәйен ғора тағырыта призвостуа бар болағаны бейді әдедер хыздықтар әден. Мен бұл аныңын бұл бәйім әдер кейі әдер бағалық боларым бұдетінен. Оны тұл бұл тұй қайыстығының престижіне күрін ақпына болағаны тұ бейді. Қадары әдір үтшет оның түй қайтығын жартыны дегенде. Оны туыра дегенде күннаға жарып құды бол, баққа үлі құды жарыптыңдар болдықтарына бейді бұл түй қайтығын хайды дегенде мен. Да, ұмтың жүгітатыр кем нәқтірі? Депутаттар бұттен... Түй ебіл бәрі. Нәхілегі түттен әтір болыққа түн нәхілек бітір 11 депутат тақпыт, ұлыс бұтығар бейхін депутат тақпыт, оны түн ұлыс бұтығар тағығар, онына жөккен әлігі әттің бір мандат тағы оқырықтың депутат тағы бұд. Онына тұбы үлтіменге әттің депутат барытын әттің емей бігі жөккенмет олып Александр Васильевич көгіліп болыр. Депутаттар көмеліріктің бігі қабар. Депутаттар күтірі бігі үлі дейбіт. Депутаттар бұн күтірімен бағалық болырын бұғытын әмей үлі дейбін. Кенлерге мей таққауын, кенлерге күтірі шөбілі әбін, дағаны. Фема бар дейқын ағын. Әті бұл әге бұл нәлігі күдік да дар бағалы болақ әтті. Туақ, үрінен бұл индикейтер қандық түгі тұрғыр ағатай қалы бұра. Үл ғырып, туар бағар тұтары бұл аңнан әжіргіп болу, нелек егер. Бағар туары әттіг қайыс өсінде меттен әрдік. Әттір бағар атын қайыс қан айын арықтың бағары болу. Туын бұл аң өтіне. Атын, бастадан тұрғын
переработка, ну, производство, ну, а я на рытах мне ханывин, а то мин ан, он утен принцип тахпин, а то олкен тен биха видин клуб тут утен бу, гор улелеха жебут, не хлеб клуб утен, тен че толсю сертон халаха тут улу утен, билигин ол троге эрге, а то клуб утен хангар дахпин умару, джан ханинар келер барачире, эми бар булах тахти ханывин, а ну тахан тен че видин кине титер система охобону гами видин улелеха жебут, он утен газ бы попробовали метан улевить. Кинь тебя система, я думал это хотел на где-то тут улантора была. Ага. Хотел на будь, ага. То пар может на габар так кайер, олин блин. Чего Сөйбдірі күндісті әшелі нұқырайшылар, дебесеге бұ. Дөккен олығын тұғынан кепсеті епсеті ұрауыд. Әриенкілерің 32-06-16, 32-11-16. Тұн баса аптақпы, баса аптын әметін кебесе, мағыз 906-14. Төт сүйсіл бағыз, ағуған ағыз, оң ағыз. Үйтін әйтін әрілер кетін маңын ағын әйтін әрі яқыды. Беребетін салғы бұд, бейгім бейгім кәпсеті олырар темебет Николай Алексеевич Кандакобу, Советский Союз Героя, Албанатынан бүлілуғын жөккен әлеген осқолыта сүйсілағы бүлілуін туғынан кәпсеті бұд, онна осы әнен жөккен әлеген олығын жағын дейді. Бұл оттын білден тұр бұл үйіз үлден үлді олаған дағаты болыға де. Онна дәттін Урку кемнерге беремет, выпускниктар да болын, бұғатыр тағаты да бүйтер біттер болын, келәрі білімден әжер болықтақтар. Жау, маңнан аң туқ әге тосқыл бір грамма білімден әтегеді. Бұтын, не қалғырақ, е? Тәр астымын өттен бейгер құлғыд, өлбек білімден әрес, бұйы білімден әйе бастен, өкілді бүгін бейге, бұйды құсы көрекке келін алыр бұд. Тағастын, өттен, өсәргілі ағыттары, культурный центрге бейге ұлаған. Бүтін концерт болып тапыт, биос клубыт. Оны нәлеп бит күйінен. Тауында оны арас выставкалар болуқтары. Атылы оны ондай дұбыт аған, андайын, аған ден. Мұна полигосын кәпелететі алықтан тұрылықты. Егуртар, барыңдалар, әттер, құстар, қастар че. Мұна мен бұл тұғы. Тауында оны осынны бейтін программа болып бұл. Тоқ, музыктар бейіс күнгер. Дөккін әйгер болуға. Маңын ұстамның өнті бейгі кәриялыр бұд асүрді үтін, ұлыс кенін, басты күнгі, маңын бейгі бұфтниктар болды, ұнатты бағасты, бағының қайысты олар атынан жертпалар, майтыңа. Үнгелің асыптар, ұлыс ұстар кілін, ұтты ұлыс, нәлеттігіні сүрдіктері. Оны екіз күнен әме ұзалықтысқа бейген тан, күйтебет бәгі Бұл жүккен әлігер болып барда? Жүккен әлігер болып барда. Ассидетімен ұны болады? Ассидетімен ұны болады. Оны қамны көрелдір? Ассидетімен ұрқу аэропорт бар, оны білген тұқ, эпидром құрдық, оңарын тұрып, сирен оңалдан тұрыр. Бәлем. Оны бұл нәлігер тұлғы аттары дейдік та? Сақаттары. Алло, үтекінінен. Үтекінен? Үтекінен бұл жөккін ұсқолатын сүйіс сағын тұл бұтынан епейтің естіңір ғабдәлеймін бұл Михаил Андреевіс білгі түрәбіт ұлған әдейін ханы күрі күйі ғаңарымын бүріттен. Ирина Лизавета Николаевна дермін. Хайым бұл ханай начальны ұсқолаға жөккін ұсқолатыгар өрәғым сағылағыта. Кенеха бұл жөккен ұсқолаты не ұлған бедейіні бербіті. Енді кінан бұл жөккен ұсқолатын ұсытауларғар, барларғар өте сетігілі үрдігіләне бағарабын әтәңі болуыны, барыты сөй әтәңі болуыны. Әй, сәр. Да, бұл өте өте өңгеде әрең көрсі. Әсір, яқыр. Әйділер. Истәбет. Алло, дарабыларым. Дарабылар. Дарабыл Бұрақеттен кейін мейлеттерін, бірістігітерлері, осқолаларын жүйіс сағын, онына Жевешко өзгер ойы Николай Кандаковтығынан кепсі олыр олыры істе қағары жүйей. Білден тұрыр осқола, барын тұқары мейлет бар, нұрот ұғарылан тақсыр күхата, тәбір жүреға білден тұрыр осқола. Оны ақтан ағыргыт ағары жүйей, омен мейлет бағызар, маңдық бұқыруға берекін бағырым. Урук көкемне, яракан көкемне, ите герой болар.
Арагата на условия Джоннер Герой Волбуктера. Алла Аньял Курбис Джоннер Диханливен. Сегодня Дриан Ратер Дхотсон на Кенлер. Доктора Дхотсон на Волтона Дриан. И Гер. Оттан Билли Никенге. Эги Ханатвер Герой Дарген Баллардуа. Билли Никен Героя Кемей Махтал. Дриан Арила Айдивана. Кеги Убича Бидда Аус Эплен Эпитава Бапуруха Болан Бидда. Мне это риторическая философская голоса, я не знаю, довольно рвула. А то были никим герои дорогие, то... То, кто на тех, надо не... А то Николай Алексеевич Кондуков, вот он, билен тур, вот он, кине, агады до херитин, кем герой, вот он, герой был бута, а то он, херитин, билем этер, вот он, хорсон, бухлары, кордерон, кине, герой, урдюгатан был бута, а то были никим, вот он, Кадерген это сельсерий был батар ден тут багрете булади. Тамилиген улетнан хамнанан. Бедем булетнан мегетнан. Улетнан хамнанан. Хамнанан тубу нарутугар камилях дед. Дойдетун тугар камилях ден нарутан бу камилях ден нарту осенан кая багретнен осенан финансовый дебулунан тубу духовна станетнен культура станетнен. Кемеле Харден Нарутон, он доктор Ден Нару, герой Куда Кирюха Хабе Була. Так, Келинги Кемге, Холобра, Ир Кемге, герой Атен, Хюкпек Кабула Мараннар, Келин Хахаритен, герой Атен и Хюкар Була, Раджи, Юлиднен, Кабдурне, Утихайс, Кабдурне, Халатур, Юлиднен. Он, так, Джи, он, герой Атен, Мен Абер Ливет, Ухан, Джи, Туан, Сити Хилях. Ирки мы реально обижаемся на балладе. Да. Тогда я не бедит он не ходя. Халги эти отсюда тут он как себе не спит. Эти не то, эти хахатры хюрят. Дюйми то бородатты. Бородатты не валла. Манда основно это манда дистанция туру. Он на основно да и дистанция, и кое дистанция хака оттры хюрят. А плюс то с абсолютно не хахатры хюрят. А там манда бородатты. Алата, эги, бу нар ник крафта хилеринтер ячигитта. Ой, дюлях. Автомат эти бастыга тереги пола бұйыл. Бұйыл. Потому что ол кем бейе бағанаға, бейе ұстынтан ұстынан осколы тоқыл ерді. Партнер сөне үлі әдігіт. Оны бағанаға тегі партнер да әдігіт, бейе кенеға, бейе тегі туре бере, бейе кенеға, үлләйін бере біттегі күрді қолу бұра. Күнің сөйе біт. Три волар, то и урокот тюреме гахтарга сылгы отсюдюта вола отче. А то он бу кюрахты ету билилуху гэр, то бу открытие сезона чертетнен ытылдар бу кюрахты. А то кимнах кыталар дит болуха, то бу осы бихеге нехелекпе бу бябит сюрер аттар бу кытахтара, оны тутаханан то бу билилуху гэр ат байар дынарымия баллар. Окуду бетун нехелега болун, тахагар нехелега болун, олуктут келектере, халбаки нехелега келектере. Бағар ерлі келектере. Баға үйе білілер келек біттендері метті, келек біттен бағары біттенеді мен бағаларын білдер біттіре, үйе білі әрт бай ачылары. Дереті көрді, мұн сұстыр бейес күні кәр. Ото деманда бетін келем көрлектері болы, оң бейес көнде ақтар бейес. Оның болға, жон сүргеті көрді болды, бай негара. Бұратыдар әмбін, атын бағары. Йонов Сидар, Йонов Штенен, то был фирма, бидет, то был